ada ini ya. Ada apanya tuh? Ada bulu-bulunya. Bulu kucing itu namanya. Bulu rambut. Bisa dipegang. Karena bayar, coba belajar bayar. Enggak. Enggak. Ini mana? Gini. Adik gak bisa ya, adik gak bisa. Mau dipegang nggak? Mau dipegang. Oh, halo. Halo. Gimana ini? Gimana? Gimana ini? Ada tulisannya ini namanya nice so. Gimana? Nice so. Jadi beli apa? Gak mau. Udah gitu aja. Nggak usah dipegang. Dia lagi di nice so guys. Oh, adik dia ngomong. Nggak mau. Kalau nggak mau, Mau dipakai, tapi akhirnya jangan video. Cuma ada lihat. Ini video. Tiga kayak gini. Apa?